Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Fabi Valdivia nisqata. Pay takiriwasun sumaq munakuy nisqa chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa Sebastián Soto nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis niyman kay takiy runa kashan kay Bolivia suyumanta chayraykus mañariyman kay runa masisniyta Boliviamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa maymantachus kay takiy runa. Hinallatataj mañariykichisman qankunata chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku kunan p'unchay qhawarikusun á kay takiyta uyarispa qhawarispa kusirikusunkuna rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a la artista Fabi Valdivia. Ella nos va a interpretar la canción Amor Bonito. En quechua, Sumaq Munakuy. También se diría eh, Ananau Munakuy, porque es bonito. Cuando decimos bonitos, Ananau decimos en quechua. ¿Eh? Eso es lo que vamos a escuchar a petición del suscriptor Sebastián Soto. También decirles que esta artista es boliviana, cruceña, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del artista para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. ¿Qué más? Yo creo que nada más. Y como siempre lo que yo piense, sienta al escuchar esta música o esta canción voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqta masis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina chaskis churarimuychis chay churana chaskispa. Kunan uyarina qhawarina kay takiyta. ¿Eh? Dices que la culpa es mía, en cambio tú te diste gusto. Seguimos escuchando buena música a esta hora de la mañana y vamos a escuchar lo nuevo de Fabi Valdivia aquí en JGFM. Amor bonito. Tú eres malo para mí, dicen por ahí. Pretenden que con eso yo mi vida quiera olvidarte. Debe estar sonando mucho esta canción en Bolivia porque lo hemos escuchado como si estuviera transmitiendo por alguna emisora y escuchando en un autobús transporte público en Bolivia, ¿no? Donde la mayoría de los choferes van escuchando canciones que van sonando y así también los pasajeros van escuchando y así cada uno a veces también en su teléfono celular van viendo o escuchando a los artistas. Todavía no sé exactamente, solamente entendí que si es un amor bonito es como defenderlo, ¿no? A pesar de lo que digan los demás. Veremos qué más nos dice esta canción y seguiré comentando y así también les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Qankunapi llaqta masis uyarisankichis imaynatachus chay lauta autopi nisunman uyarin, eh? Radiopi uyarin chofer q'iwiri nikun, eh? Q'iwiri uyarisan imaynatachus takirisan. Ichapis ancha sumaq uyarisqa kashan kay suyunchispi kay takiy, chayraykus chayta rikuchimun. Chantapis noqa nini, payqa nin sumaq munakuy, tukuy tukuy runaspis mana chaywan kaychu nispa niwan nin. Ichapis sumaq ichapis mana. Uyarina chayman hina noqa niyman ari mana chaywan kanmanchu ari kaywan chay runawan kanman nin. Chayta uyarinarqa. Chantapis qankuna mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina imayta ima takiy runatachus qhawarikuy munankichis mañamuychis. Uyarinallapuni. ¿Eh? A moverse. ¿Eh? Kuyurikunapaj. Tus besos tienen el amor que es para mí. Y si me engañas, me matas, así que no dejes de amarme. Y aunque digan que este amor no es bueno para los dos, contra el mundo yo me voy si es necesario. Así que quiéreme, que no te importe nada de lo que digan. Si nos quieren ver mal, que les fastidia. Tantas razones y sin condiciones me diste tu amor. Mírame, solo somos tú y yo, mi amor bonito. No es un delito que nos sintamos bien y pierda cada vez que tú me das un besito. Wow. Como siempre, el amor es para pensar de diferente manera dependiendo a lo que vamos escuchando. Ella dice, no importa lo que digan, y si me traicionas y tal, y no sé qué. Yo siempre digo, un amor bonito sí se tiene que conservar si ambas personas se respetan, porque una relación es de dos. En ese respeto mutuo, pues va creándose una relación fuerte, sostenible para que siga adelante. Pero si hay un engaño, no necesitamos ni ponernos celosos ni hacer ninguna tontería, simplemente alejarnos. Porque tenemos que agradecer a la persona que nos está haciendo ver que es una persona mala, que engaña, traiciona, que estar peleando por una persona de esa, mejor dicho, con esos valores, porque lo importante en una relación es el respeto. El respeto y la comunicación. Ya luego el que piense en los demás, si ambos se respetan, se quieren, y a pesar de que digan los otros lo que sea, siempre y cuando estén seguros de que esa persona les corresponde bien, defiendan, no digo que no, pero si no, mejor agradezcan a la persona que les está quitando del medio a una persona así. Eso es lo que yo diría. Noqa nini llaqtamas kaynin, ichapis mana runas munankuchu iskayninchis kananchista, ichapis wasancharpawanki. Chantapis munakuyninchis ancha sumaq, k'achitu nini. Chayraykus noqa nini, arí, noqanchis munakuypiqa hark'arikuy kanan tiyan, chantapis rimarikuy kanan tiyan. Si chaywan iskay runas warmi qhari tantakuytawan sumaq munakunku, ñawpaqman rinku munakuyninwan, cosa. Imachus mana cosa, wakin runas qhawaspa nin, chay warmiqa o chay qhariqa mana sumaqchu imarayku wasancharpasunki. Si qan mana rikhunkichu chayri, imatapis nichunku. Si qan rikhunki chayri, qanqa ninayki tiyan chay runata, pichus qhichusasunki chay qharita, pachi nispa imarayku. Payrayku qhawasanki imaynachu chay runa, huchasapa runa. Chayrayku saqaranayki tiyan. Mana paywan ni celosmanta maqanakunaykichu nimata. Ch'insitumanta saqaray, ripuy, chayman watiman qallariy khuyakuyta wak runatapis o wak warmita niyman. Chayllani riman chantapis ima suyumantachus qhawamushawankichis, ima llaqtitamantachus nimuychis, ama qhipakuychis, chantapis llaqtaykichismanta takiy runasman ñarimuychis noqanchis uyarinapaq. Gente, como siempre, no se olviden mencionar de qué país de este mundo me están viendo, para que comenten o pidan o sugieran, también se puede decir, a sus artistas para ir conociendo. Vamos a seguir viendo. Y como lo bailas, mi amor, tú, mi amor bonito. Amor bonito, amor bonito con respeto, siempre. Los celos no sirven de nada. Que tú eres malo para mí, dicen por ahí. Pretenden que con eso yo mi vida quiera olvidarte. Y aunque digan que este amor no es bueno para los dos, contra el mundo yo me voy si es necesario. Así que quiéreme, que no te importe nada de lo que digan. Si nos quieren ver mal, que les fastidia. Todo es bonito cuando la persona que te dice te quiero, también sus actos te dicen te quiero. ¿Por qué digo esto? Porque muchas personas te dicen te quiero, te amo con palabras, pero sus hechos son diferentes. Sus hechos pueden ser golpes, sus hechos pueden ser engaños, celos. Eso, si no coincide con lo que dice, te quiero, te amo, no es amor bonito. Aquella persona que te quiera no desconfía, no te cela con otras personas. Porque en el momento que empieza a celarte, la desconfianza aparece y eso trae problemas. Hay personas que pueden decir esa persona te engaña, pero si tú no lo ves con tus ojos, puede ser mentiras. Pero en el momento que uno ve que te está, que te está engañando, lo ves con tus propios ojos, lo único que tienes que hacer es alejarte. No tienes que perder el tiempo, ni llegar a odiar, ni hacer ninguna otra cosa que a la larga la que va a sentir todas las consecuencias de todos los actos es uno mismo. Entonces, mejor es que termine todo y ya. Eso es lo que yo puedo decir. No necesitamos amargarnos por una persona que dice te quiero, pero si sus actos no coinciden. No necesitamos perder el tiempo por esa persona. Lo que necesitamos es que alguien nos quiera y coincida sus palabras y sus hechos. Sí, puedes pelear contra todo mundo por ese amor. Eso sí, de verdad. También pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin. Comenten, den me gusta, compartan. También si quieren apoyarme más, les dejo el link de PayPal para sus donaciones y así seguir creciendo en este canal. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis. Arini, kay pachawan, kay pachapi tukuywan maqanakunayman tiyan kay munakuyrayku, kay k'achitu munakuyrayku. Ari, tukuypis maqanakunman imarayku. Wakin runas ninku munakuyki, munakuyki, manataq ruwasqan kikinchu chay rimayninwan. Imarayku. Wakinkunas ninku munakuyki chanta ruwasqantaq maqan, celusiakun, wasancharpa, chayqa mana kusachu. Chayraykus noqa nini, rimayniywanqa ruwasqaywan kikin kanan tiyan. Chay kikin kaspaqa chayqa munakuy, sumaq munakuy. Chayqa, chay munakuyrayqa noqapis saqmayman pitapis ay. Si wasancharpasunkichis chayqa mana, t'akanaqakuychis chay hina runasmanta. Ama watasniykichis chinkachiychischu, ama sumaq kawsayniykichis chinkachiychischu chay hina suwa runasrayku. Chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista videos qallarikusqanman hasta tukukunankama, chayman hinataq munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales nin chaywan yanapawankichis noqata. Chanta astawan yanapay munankichis chayqa PayPalman saqarisani k'aytuta hina chayman munasqaykichis churamunkichisman. Kunan uyarinallapuni. Yo soy Fabi Valdivia. Yo soy Maggie Sin Fronteras. Que no te importe nada de lo que digan. Si nos quieren ver mal, que les fastidia. Tantas razones y sin condiciones me diste tu amor. Mírame, solo somos tú y yo, mi amor bonito. No es un delito que nos sintamos bien y pierda cada vez que tú me das un besito. Qué bien el amor bonito, que exista siempre. Y defiendan, sí, pero si no es bonito, no tiene sentido defender nada. Al menos a una persona que les pone los cuernos, ¿no? En quechua se llama guajras. Porque de nada sirve pelear o perder el tiempo por ese tipo de personas. Y mucho menos pelearse con otras personas. No. Para mí, no. Y como siempre voy a dejar el link de la artista para que visiten su canal y Les pido que se suscriban, que comenten, que compartan con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a Fabi Valdivia. Me parece que es la tercera canción que estoy reaccionando de esta artista. Es muy importante también decirles a todos los artistas que están iniciando su carrera que es que pongan en sus vídeos monetización compartida, porque las personas que reaccionan, que tienen una comunidad más grande que la mía, van a reaccionar con mucho gusto y así van a llegar a más gente. Todos necesitamos de todos. Nadie en este mundo ha sido famoso porque sí. Los famosos son famosos porque detrás de esos famosos hay mucha gente que apoya. Eso es lo que quiero que entiendan. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis kay uyarinchis, kay hina munakuyta munakuyman takirimun, chantapis nini k'aytuta hina saqesaq kay takiy runamanta kanalninmanta qankuna rinaykichispaq, qhelqekamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskis churamuychis churana chaskisman, chayman hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichismanpis kay takiy, chayman hina yanapasun. Chantapis nini takiy runas pichus qallarisan takiywan, kay llank'aywan, kay YouTubepi qorinan tiyan monetización nin qolqe, khuskallantapis imarayku, chayman hina noqa hina wakinkunas llank'anku chay kanalninkupiqa astawan askha runas qhawanku, noqaypata recién uchkitallaraj, chay runas qhawaspaqa astawan rinqanku kanalninman, chayta noqa niriyman paykuna wiñanankupaj astawan chantapis ima niyman mana kay kamalla kachun allin pachi waj videopi tinkusun.